Johan gen lungdamna thu. Johan a lian 1-na. Thu mi hong suak. A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a piansak na khempeuh thu tawh loin a piangsak khat beek om lo hi. Nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin a nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak hong tunpih hi. Tua khuavak pen khuamial lakah tang a, khuamial in tua khuavak a zo kei hi. Pasian in Johan kici mi khat kamtai dingin hong paisak a, mi khempeuh in ama thugenna za-in tua khuavak a up theih nadingun tua khuavak thu a gen dingin a hong pai ahi hi. Tua Johan mahmah pen khuavak hi lo a, khuavak thu a gen dingin a hong pai ahi hi. Ama gen khuavak taktak pen zong leitungah hong tung khin a, mi khempeuh a tan khin hi. Amah leitungah om a, amah tawh leitung a kibawl hi napi-in leitung mite in amah na thei kha lo uh hi. A khua le a tui ah va pai a, ahi zongin a khuapih a tuipihte in ama thugenna ngai lo uh hi. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina nute pate sung panin suahna tawh hi loin Pasian sung panin suahna ahi hi. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mucian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. Johan in ama thu gen a, keima nungah hong pai hi napi-in keima suah ma-in amah om khin ahih manin kei sangin amah lianzaw hi ci-in ka gen pa pen hih pa ahi hi ci-in a kiko hi. A kicing ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. Pasian in Moses tungtawnin thukham hong pia a, ahi zongin Jesu Khrist hangin itna le cihtakna thu hong pai hi. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Pasian tawh a kinai pen Pasian mah ahi Tapa khat bekin Pasian hong kilangsak hi. Tuiphumpa Johan thuhilhna. Jerusalem khua-a Jew mi uliante in Johan kiangah siampite le Levi mite paisak uh a, nang kua na hi hiam ci-in a dongsak uh hi. Johan in zong na im bawl loin a siangtakin na genkhia a, kei pen Khrist ka hi kei hi, a na ci hi. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh kua na hi hiam? Elijah na hi hiam? a cih uh ciangin, ka hi kei hi, na ci hi. Kamsangpa na hi hiam? ci-in a dot uh ciangin, ka hi kei hi, a na ci leuleu hi. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh kua na hi hiam? Kote hong sawlte kiangah ka gen ding uh thu hong gen in, nang kua kici na hi hiam? ci-in a dot uh ciangin, Johan in kamsang Isaiah in a na gen mah bangin, Topa tot ding lampi na tangsak un, ci-in gam sungah a kikopa ka hi hi, ci-in a dawng hi. Hih thu a dong mite pen Farisee mite in a sawl uh ahi hi. Amaute in Johan kiangah, nang pen Khrist lah hi lo, Elijah lah hi lo, kamsang lah hi lo na hih leh, bang hangin tui phum mawk na hi hiam? ci-in a dot uh ciangin, Johan in, keimah in tui sungah mite a phum lel ka hi hi. Ahi zongin tu mahmahin note muh ngei loh mipa note lak mahah hong om hi. Keima khit ciangin note lakah amah in nasep hong kipan ahih manin, kei pen ama khedap khau a sutsak ding nangawnin ka kilawm zo nai kei hi, ci-in a dawng hi. Hih bang thu kidotna a pianna mun pen Johan in mite tui phumin a omna Jordan gun gal-a om Bethany khua ahi hi. Pasian Tuuno. A zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, "En un, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi. Keima nungah mi khat hong pai ding a, keima suah ma-in amah om khin ahih manin kei sangin amah lianzaw hi, ci-in ka gen ahi hi. Amah a bangci mi hi ding cih thei lo napi-in Israel mite in amah a theih nadingun tui sungah mite a phum dingin a hong pai ka hi hi," a ci hi. Johan in hih mipa thu teci na pang a, vantung panin vakhu bangin Kha hong paisukin ama tungah a om ka mu hi. Keimah in amah ka theih nai loh hangin tui sungah mite a phum dingin kei a hong sawl Pasian in a tungah Kha hong paisukin a omna mipa pen Kha Siangtho sungah mite a phum ding pa ahi hi, ci-in hong genkhol hi. Tua ahih manin hih mipa pen Pasian Tapa hi, ci-in thei ka hih manin teci ka pang hi, a ci hi. Nungzui masate. A zing ciangin Johan le a nungzuite nih dingkhawmin a om laitakin amaute gei-ah Jesu hong pai a muh uh ciangin Johan in limtakin, "En in, hih lai-ah Pasian Tuuno hong pai hi," a ci hi. A nungzuite gel in hih kampauna a za uh ahih manin Jesu a zui pah uh hi. Jesu kihei a, amaute gel in a zuih lam a muh ciangin, "Bang zong na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Sia aw, koi lai-ah om na hi hiam?" ci-in a dawng uh hi. Jesu in, "Hong pai unla, ka omna mun hong mu un," a na ci hi. Amaute gel in zong Jesu va zui uh a, a omna mun a va mu uh hi. Tua mun pen nitak nai 4 hun pawl ahih manin ama kiangah a giak uh hi. Johan kampauna za-in Jesu a zui nihte sung panin khat, khat pen Simon Peter naupa Andru ahi hi. Zing ciangin a u Simon zong pahin ama kiangah, "Messiah ka mu zo uh hi," a ci hi. Tua pen Khrist a cihnopna ahi hi. Ciangin Jesu kiangah a u Simon a paipih hi. Jesu in amah enin, "Nang pen Johan tapa Simon na hi hi. A kipanin Sifa hong kici ding hi," a ci hi. Sifa pen Peter tawh a kibang hi a, suangtum a cihna ahi hi. Jesu in Philip le Nathanael sam. A zing ciangin Jesu in Galilee gamah pai ding ngaihsun hi. Philip tawh kituak a, ama kiangah, "Hong zui in," a ci hi. Philip pen Andru le Peter tenna Bethsaida khuami mah ahi hi. Nathanael tawh a kituak ciangin Philip in Moses in thukham laibu sungah a gelh mipa le kamsangte in zong a gelh mipa ka mu khin uh hi. Amah Jesu hi a, Nazareth khuami Joseph tapa ahi hi, a ci hi. Nathanael in, "Nazareth khua panin bang hong piang peuhmah ding ahi hiam?" na cihsan hi. Ahi zongin Philip in, "Hong pai inla hong mu dih in," a ci hi. Jesu in ama kiangah Nathanael hong pai a muh ciangin, "En un, hih mipa Israel mi taktak hi a, ama lungsimah zuau thu om het lo hi," a ci hi. Nathanael in, "Kei hong bangci theih na hi hiam?" ci-in a dot ciangin Jesu in Philip in, "Nang hong sap ma-in theikung nuai-ah na om laitakin ka hong mu hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Nathanael in, "Sia aw, nang Pasian Tapa na hi hi. Israel mite kumpi zong na hi hi," a cih ciangin Jesu in, "Theikung nuai-ah ka hong mu hi, ka hong cih manin Pasian Tapa le Israel mite kumpi ka hih lam hong um na hi hiam? Hihte sangin a thulianzaw na mu lai ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Ken a mantakin kong genin ah, vantung a kihong na mu ding uh a, Mihing Tapa le vantung kikalah Pasian vantung mite a kumsuk a kahto na mu ding uh hi," a ci hi.